أنا هنادي فلسطينية من مدينة أريحة، بشتغل في الصودا صار لي 3 سنين ونص. كل يوم باجي على الصودا، بحب الشغل كتير هون، مرتاحة فيه وبحب أكمل معه. אני נטשה מבאר שבע, עובדת למפעל סודה סטרים. אני אחראית חדר ספרים. שלום, אני לירון ואני עובדת בפס ייצור בסודה סטרים. אני ישראלית. ואגב, זאת שרה, שרה בדואית מרהט, ואנחנו עושות יחד עבודה משותפת נהדרת. אני חליל כנען, מכרית חדמה, פלסטיני, בשתל בסודה סטרים, בשתל בסילנדר. Hi, I am Ali Jafar. I am Palestinian. I am from Sawahri. I work in Soda Stream, shift manager. سمحتي. متى اكشن شخا؟ سلام، انا نيريل. انا من بئر شبع، اسرائيلي، اوبد بسودا ستريم بكو اركבות. Hi, my name is Nabil. This is Ulysia. She is Israeli from Be'er Sheva and she work in the valve department. Hey, my name is Ulysia. This is Nabil. He's from Ramallah, he's Palestinian, and he's my boss. Hi, my name is Khulud, from Rahat, Bedouin, Israeli. And I am working in the Soda Stream. My name is Taha, we're from in Ram, I am Palestinian. Hey, my name is Shachar, I live in Be'er Sheva. I'm Israeli, and we work together. אני מחמוד. אני יעקב, מבאר שבע, איש צוות, עובד בסודה סטרים, ומחמוד, פלסטיני, אנחנו עובדים כמו משפחה, אין כמו. יאללה, אקשן. היי, my name is מחמוד, I'm a Palestinian from Shofatkam. This is my friend יעקב.